Birayê mi Uşêno, sivkanê mi Uşêno, Şêmêdê mi Uşêno. Dost elem birijîyo, merdena Uşêdê mi rî, ax ti libindê sivkanê mi, dismê barê destûdê Uşêdê kiro. Cinîye vana ti bê qole meso, esmo to ra hewnê dîyo, hewn de civê kejî amo, çevirê ma şikîyo, no hewdo de rind nîyo. Vano nak mi rê bîya dewrêse, vana ti bê qole meso, dest û pawo vira ke, îta lê mi derûse. Zivlayî rê kejî naleno, dano zodîyo dê hûro, ma ti ma şêrû dê dênê pêro, Haqê mordê mi kî esto, tornê Hesenê Seydî yo jû yo, tek teynîya mordem xismo kar o, diyarê ma Demeno gurito, ti vana helîyê çolî yo, sono sodir vindeno ma ser o. Kurta Sure ver de nê bira Uşêdê mi, delê mi sivkunê mi, axayê mi hêdî yo. Vano na san sanê sima nîyo, awke lingê mi de honte, mordemê mi hemo tu yo. 32 berê camerdîye, Uşênê mi hem sivkan o, mêrarê mi hem axa o, cisnê ho ra nomdar o, berê da hûr kêmî yo. Zivlayî rê kejî naleno, dano zonîyonê ho ro, dirbiyeta qemê biray ho dinya dano, kemax keno tira melem keno, vano Haqê mordemê kî esto, çewrê tornê Seydî Seyd Bölî yo. Vano biray mi rê meraq nêbo, merdena to ra tepîya, tifongê ma xitab û civişîyo. mi na girike, Uşênê mi girike, Şêmenê mi girike. Aşîrun pirsina hurê mordem meke, rozê arê nêfîşto, to ser o rez vê çike, gos ro mine hunare û kurta sure biruse, pere û pango do tu ke, bize cevekê ho ke, aşîran yo de dilime, îndî hurê to bike.